Birta kelang rapet arat do-an aphan simi aphrangsi neli ahin pen kardom nangpachiriklo, kardom. Non birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa, non birta thepi lang pon isi nang. Khei throk atum aphan ST status pipe aphrang Karbi Anglong, Dima Hasao lapen Bodoland atum aphan hemprek nangpidet tha pusi rat asai klembangphu Litsong Rongphar pen lamthe chepaklangdun. Karbi Employed Associations ingdeng 12 General Conference kepaman ponji aphan tirikam amei keseng pon. All Karbi Anglong Talent Hunt Society atum pen chepatirpi ponsi kechengsi Competitive Talent Search Sarlang 2025 apharman kepaman pon. Assam along kedo khei throk atum aphan ST status kepiji pu pen ajok pensi Kokrajhar along semi kachesong hur chodut. Non birta angton pen puthot lang pon isi nang. Assam Cabinet pen Assam angkang along kedo khei throk atum aphan ST status kepiji pu kepangdak pon ke Sixth Schedule ajakong kepabop asonlo. Athe non kedebom ST atum anta kesung lang. Lapen ke la khei throk atum aphan ST status kepiji pu Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma pen kepangdak pon labang ke khei angbong kepacharvoji abidi lo. Lapen ke non kevangji MLA kelik nangtebokbom ajok pensi labangso varsai keche-enji aphansi labangso sai nangkeklem thuronglo. Lasi khei throk atum aphan ST pipe aphrang abang ke Karbi Anglong, Dima Hasao lapen ke BTR atum aphan hemprek pidet tha la-anlo putangte, la khei throk atum aphan ST kepiji pusitame kipudunji thanglam avelo pusi rat asai klembangphu Litsong Rongphar pen lamthe chepaklang pon. Lapen kevangjilang arni abang ke labangso alamthe pen chenglok kaprek prek akemang aphuthak semi ahiring tangkring pen kachesong asai semi deng ponji. Labangso kachesong pon along pen semi dhorom alam chepupi pin pen rat kachetopakji aphan semi rat asai klembangphu Litsong Rongphar pen puthot pachini ponthu. Bomlo. So atengsi to non abang ke akesung pen kaprek kaprek kesung nanglebomlo. Lasi laso along abang ahokpet abang ke hala pura chesong nangpo tame non lapen anpar ka danger kesung la itum Karbi Anglong along minority kosonsi below 40% non nangkesung. Voreng avarsai pen chenglok angton avarsai itum non dak nangkangbo nangkave. Lasi halaso abang ta Karbi Anglong arat te nini dan nai. Ardi pilo de pira pen dak. Pini ST kegrantji pu laso sok atum aphan athe lake assembly pen dak mane kechokde kali. Central pen ministry pen se sormu vangvek nai mati. Tame aning kipung chepaklanglote halaso aning kipung arat atum pini Karbi Anglong along non itum kengpak achibi thai ave, Karbi Anglong an akesung arong kedo phere meset, laso kesung aphan pini Karbi Anglong arat pini ingsamri bipotlo. Pini mate komane kachesong thurpak ajoine si bang ateng chesong nai ma butong mata itum dak Karbi Anglong along akesung kopilo, halaso abang itum Karbi atum chetheklong ma chetheklongle. Lasi jasemet abang ke akesung abang itum anuttin ta lamthe abang chepachoi nang ba pini pherangke atum jasemet pen neli along nangkahumri pen neli lamthe nangpachoi aphan kevang apot lapen nang neli dak kero parpikpiklo. Sitame laso along abang kipu kangtung abang ke pini ilitum a-representative bangphli do. Pini bangphli a-representative pini dojoi abang ke alanglitum MLA Dorsing Ronghang kehai pen chenglok, Bidya Sing Engleng kehai pen chenglok, pini komane Rupsing Teron kehai pen chenglok, pini Doctor Numal Momin kehai pen chenglok, alanglitum pini ingsam klip dojoi abang ke alanglitum Karbi Anglong along aphan ke Karbi Anglong pen ke thangta kanahok akasiksak ave pu ala halasi alangli kipuji pu ma. Laso apot dojun joi ma. Lapen aphan jongsi ST status jongsi kegrantlo pulo tangte athepi abang ke lake Sixth Schedule aphan nangke-attack. Tangte pini Sixth Schedule aphan jongsi nangke-attacklo pulo tangte pini dak komat aphansi kachesongji ma, kosonsi kachesongji ma, halaso abang ke itum klardak nai. Pini komane mane itum pini press meet call po, lamthe chepaklangpo, ningpung chepaklangpo, halaso ningkipung chepaklang atum ilitum Karbi Anglong representative atum pini lamthe si chepaklangte, people chepaklangte pu itum arjuhai ma mane aphan. Karbi Anglong kachari atum aphan itum chipuhai ma, tame halaso abangsi itum abang jasemet vet abang ke kachesongji pulo tangte itum konat pensi kachesong cheng ma halaso abang ke itum abang parsik pon nai. Apotsi non lang lang pulo tangte MLA atum na kekroi nang nak asonlo. Metpet abang ke labang ke itum mentune ta kekroi nangji alam ta kali. Kroi ta kroi nangne. Lapen halaso abang ke jasemet pet abang ke pini Karbi Anglong kangpi arat atum do-an tame pini ST issue pen ko-ansi kethema laso lapen anpar kapathenei abang ke pini itum abang ke ehem abhiti avelo. Pini ke ilitum Karbi Anglong along political rights, socially, economically angton ta bangsi nangthijap tanglo. Halasi itum la ehem arlo, ehem abiri, ehem kachikimji arpong along bangsi non ke itum ke arpong ave tanglo si halaso abang ta ilitum chetine nangde, hala pen anpar ardi kipi nangji ke la. Lasi hini ni ta itum ardi kipi nangpo saiselo sitame ilitum abang ke jasemet pet chesongdedet tenidedet, chesongdedet tenidedet pu halaso abang ke kalidet nangji pu hala abangsi neli abang ke Karbi Anglong arat aphan pachini ponlo si. Laso abang itum puthot thu kachesong isi isi akesung la pangrom pet pensi Karbi Anglong along isi prekjak nelitum kachesong pedo ponji. Tongsokot pen arnisi ni angbong ilitum kachesong ilitum abang pado ponji. Lasi halaso along abang ke ladak abang ke non ke komat aparty lo ma asong lo pu ta kaita chipu bomlo, hala ke charju por avelo. Non ke nang inut jongsi Karbi, ne inut jongsi Karbi pulote ne Karbi aphin pen pilo klem nangpo ke. Nangli inut jongsi Karbi pulote nangli Karbi amen pen nangli koson ring lo karjap nangpo ke. Hala abangsi chepangthek pensi itum isi angtong abang chepado pon rap nangpo, hala abang jasemet pet ke. Ri abangke ingsam ke ingsam rirelo, ahokpet abangke song throk atum aphan abangke, la khei throk atum aphan abangke diya tha, la khei throk atum aphan abangke ST, labang Scheduled Tribe a-status ke grant abangke halaso along abangke, Karbi Anglong pen abangke chekroidundelo, hala abangke theklorlo. Same Karbi Anglong pen hala pen anpar akesung ke-ongthu, ong amat konat angdeng alongsi karjap thuma monit atum abangke haladak abangsi isi dak ke kenangsot, isi dak kenangsot, halaso abangsi monit atum tame halaso abang ta itum keklem kedam mane chingvai pon lasi. Jasemet pet abangke itum abangke klardak alamlo. Kaike ta ningje bomlo, paklang bomlo. Jongsi khei throk atum aphan jongsi, nanglitum jongsi ST status abang jongsi grantji pulo tangte, ba laso ateng pensi bang kemang atengsi pajirdetji pulo tangte klardak alamlo, Karbi aphan hemprek nangpinoi. Karbi aphan hemprek nangpinoi, netum kerengji, itum kacharcha ke pima itum chelangpo, chelanapo, itum pima klem klempo, Karbi, Boro, Dimasa aphan komat aphan nangtum angton, separate state nangtum pi-enoi, ba autonomous state tame pinoi nangtum. Lalo pule nangtum komat aphansi kepi ma nangtum, komat aphansi ke karcha ke ma, ma si kerai ma nangtum alam nangtum nangtak nangpudun thai belo. Tame jongsi nangtum jongsi ahok ha khei throk atum aphan jongsi langji, piji akemang paplengji pulo ta Karbi atum akemang, ke arji dingklui pen Karbi, Dimasa, Boro atum akemang, separate state mate autonomous state nangpinoi, hala anchot itum Karbi atum akemang abang jasemet pet abangke. Phaikuni niphai thomkep arni, Lakhai ingkoi ra isi Borjan MAC constituency keparlopon angkang Hidipi Mirjeng ME English School Committee Hall along KEA Karbi Employed Asong mate Karbi Chokomar Asong atum pen ingdeng krehini Central Committee General Conference kepaman ponji aphan tirikep amei kechengpon. Bangso amei kachepahempupon KEA Borjan Committee ameiphu Jonasing Terang lapen ke konchunbang Tenson Kro pensi mei kephat alamthe jaipon lapen aluhi atum aphan pachiniponthu. Aluhi aman pen nangchetongdun KEA Central Committee ameiphu Hikim Rongpi, konchunbang Dilip Rongpi, CC dun ameiphu Paniram Hanse, CC Chief Advisor Borsing Teron, lapen KSA Lumding Road CC konchunbang Desoi Teron, Jonasing Teron ameiphu KSA Borjan Havar Amei, Jonasing Tokbi chunbang KSA Borjan Havar Amei, Sekhor Timung Social Workers Jonasing Ingti Kathar dun ameiphu KLA Borjan Aro, Komol Sing Timung Borjan Development Committee dihin tiribang, lapen kaprek kaprek chokomar atum chetongdun pensi tirikep amei, kem amei along ardi chepidun. Bangso amei along chedon sar pen ingdeng krehini KEA Central Conference kepaman ponji along ameiphu Sing Timung aphansi arpu pekponlo lapen konchunbang Longkumar Teron atum aphansi pekponthulo. Lapen kadokave sitame committee tame arpu sitame chepekponlo. KEA ingdeng krehini General Conference kepaman ponji labangke Borjan alongsi paman ponpo, lapenke adim labangke Mirjeng English ME School alongsi paman ponpo. Lapen kevangji suri hini ingkoi ra throk Arkoi achiklo niphai ingkoi ra hini lapen niphai ingkoi ra kethom nini apharmansi paman ponpo pusi pachinipon. Borjan pen Sarpinpo Tisso, Karbi Longri Abirta. Employees Association, pate Karbi Chokomar Asong tiripi amei atum Diphu pen ladak Hidipi arong an kevang alamthepi abangke lahenlo. Non kevangbom Karbi Chokomar Asong ningkan isi kemeipi Arkoi achiklo niphai ingkoi ra hini lapen ingkoi ra kethom angbong paduponji aphansi pini dak tirikam amei keseng along nangkachetongdun. Lasi ladak Borjan mate Hidipi ahavar arlo kedo Karbi Chokomar Asong atum aphan ilitum Karbi Chokomar Asong tiripi amei ahin pen alangtum aphan aphrangsi kachiro lapen kardom pajirponlo. Lasi labangso pini tirikam amei keseng along kachingvaipon ke lapu henlo, ladak nelitum Karbi Chokomar Asong, Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong along kedo kadokave krehini Zonal Committee do, laso krehini Zonal Committee atum anta kachetong pen di aphansi nelitum dak pini chingvai paduponlo, lapen tiripi amei along kadokave bang thomkep ra pho abangphu bangphi do, lasi la tiripi along kedopet abangphu bangphi atum an klem abangphu bangphi meiphu chunbang pen chenglok kedo-an man peng kedo abangphu an ladak nangchetong penji pen nelitum pini ladak havar amei lapen tirikam amei keseng along dak kachethanpon ke lapu henlo. Kevangbom arni setame Karbi akhei atum aphan chokam amo kangthurpon, pen kepapihup alamthe aphuthak setame chethan chimumponsi Karbi akhei akesung keboi sonsuri do-an ta cherap cheto rappet nang. Lasi Karbi Chokomar tok ano kedo atum an setame ladak labangso chongmaipi along chetong penji aphansi nelitum ahin pen choniriponlo. Lasi non het jong nelitum isi Dispur damsi kedamtang ala Phaikuni achiklo niphai ingkoi ra throksi arni Dispur damsi Chief Secretary Government of Assam aphan nelitum pinpur arlo pidam. Lasi sonthom aphuthak nelitum chasabet pin labangso pinpur arlo paklangpon, lake kechengsi ke enhancement of health allowance from basic pay 10% papadangji pusi nelitum isi paklang ponlo, lapen adunthu abangke medical allowance non kelongbom 600 adim pen 3000 an pabat nangji pu. Lason hini aphuthak paklang ponlo, lapen son thom abangke 2005 aningkan pen aphi jong mate April chiklo pen aphi appointment atum an aphan ke government a-policy abangke NPS si kipipon. Lasi new pension scheme abangke kali ingtonkoksi old pension scheme si puthot pareng thu nangji, pipon thu nangji pusi nelitum lason thom aphuthak lamthepi riponsi nelitum sorkar mate Chief Secretary aphan nelitum pachini dam. Lasi All Karbi Anglong Talent Hunt Society atum pen patirpi ponsi Phaikuni niphai 30 arni Diphu Ringponghom Higher Secondary School along ingdeng throk lapen ingdeng kep an kacharlibom student atum aphan semi kechengsi competitive talent search asarlang 26 apharman paman pon. Student atum aphan lo kacharli aning keparong ponji lapen ke student atum aphan kacharli kethek mate competitive aphan asarlang kangvai pado ponlo. Laso along semi class 6 lapen class 10 asarlang an pathik ponlo. A class 10 atum aphan semi kethom anong-e semi pi pajir ponpo. Lasi labangso asarlang angthek labang ke All Karbi Anglong Talent Hunt Society FB page along pensi pangdak ponpo pusi pachini pon. Lapen labangso asai kepachun pon along kacherap chitudun do-an aphan semi maiphu pen kachoro pajir ponthu. Li labangso kemang, di mate labangso All Karbi Anglong Competitive Talent Search Exam kemang lake neli 2015 ahut pen lo kemang ke sitame kebeng kephan di manpower mate resource tame un-edet ajoine si klem un-edetlo. Halabangso pen akemang pini an ke chun ponlo, ekdom nening arongpik anlo. Lapen ke student sitame dak 500 abak ke dolo pini exam nangpidun. Kadokave lasi ning arong parpiklo. Lasi labangso a-exam along parent atum sitame aning arong-olo, penang atum ke kadokave parent atum sitame, lasi angko labangso competitive exam non latum aphan kebi pon nangkok thek ke lapuson lo. Coronavirus det aphi osomar atum ekdom mane online class ajoine mobile game apathu, lahai pensi bisi a-time padam, competitive mind ave. Lasi latum aphan competitive mind kepavangji aphansi labangso exam nelitum conduct ponlo. Lapen ke nelitum labangso talent search exam non conduct lo, result kepaklang ponji abang ke nelitum apor enchetpo, paper kadokave check nangji, lasi labang ke nelitum mo, nelitum a-page, di, nelitum social media along a-page tame do, ladak si nelitum pangdak ponpo lapen news atum along si nelitum pangdak ponpo lapen nelitum kadokave kevang apot sitame ning nangchingdunlo. Neli ning arong parpiklo, keningje nangji alam ta chiteng ni lalo, lapu-an lo, ning arongpik anlo. Pini labangso akam mesen pen pachun pon apot lapen ke dak principal, Ringbonghom HS principal aphan me cho parpiklo, adim nangkethe kepon apot. Lapen ke lason athaksi nelitum advisor aphan ta choro pon parpiklo, ma'am Maggie alangli sitame advice nangpidun-olo, labangso exam conduct pon pachun ponji aphan. Lahelo neli lamthe. Oh. Oh, nelitum labangso competitive exam ke nelitum aningkan vangsi bi ponji pusi nelitum kachesik pon dolo. Nelitum school visit ke nelitum 40 plus lo. Lumbajong area si nelitum visit un chotlo. Ini ke lake all Karbi Anglong aphan lo. All Karbi Anglong nelitum visit un-edetlo. Nelitum manpower pen kaduri ajoine. Sitame non kevangji abang ke nelitum a-constituency tin si labangso exam center kebiji aphansi nelitum chesik ponlo non kevangji aningkan abang ke. Nelitum labangso exam lake class 6 to class 10 atum aphansi nelitum exam conduct ponlo. Kopi ha? Oh. Class 6 atum aphan sitame latum class 6 a-standard thing pensi nelitum question set ponlo. Lapen class 7, lason athaksi class 8, class 9, class 10 latum aphan sitame latum syllabus ateng pensi nelitum question set ponlo. Assam angkang along kedo Morang, Motok, Koch Rajbongsi, Tai Ahom, Adivasi lapen ke Chetia akhei throk atum aphan Scheduled Tribe mate ST status kepiji pu Assam Cabinet along pen pangdak pondet pen aphi abangke Kokrajhar along semi erset prungset pen kachesong pon. Kedamtang Phaikuni niphai 29 arni abangke lakhei throk atum aphan ST status kepiji pu ke chedon thudet the pu pen ajok pensi erset prungset pen kachesong atum semi Bodoland Territorial Council mate thihek pen BTC Secretary along an pali damsi raikom saiki atum aphan phere repin pen BTC Secretary along hormu ator semi phalangno pensi erset prungset pen kachesong asai dengponlo. BTC 9 tarikh o student para gherao khalambai BTC. Pini abirta ke la-ansi kangton pon-iklo, si dumi thakmi, kardom.